Mboten iki santai mawon. Wong sanate sarang langitan kuwi padha mawon sami sedanten. Dadi kula niku mboten kok santri sarang buli langitan mboten tuwa kula lah, paling ka umure kan tuwa kula. Wong kiai jenengan kiai duwe kancane bapak kula, Mbah Fakir kanca karo bapak kula. Sering gonjakan ontal niku. Angger ketemu ya gojlok-gojloken. Tak jare Mbah. Aku kiai guyon terus sak maca kitab. Ya ana kiai sinyalono. Kula nu jek menangi murid-muridé Mbah Bar jek do sugeng. Jadi kadang-kadang nggih gojlok Mbah Mun. Ya karena kanca lah. Mbah Mun ngaji kan guyon terus suwante. Ana kiai sing khusuk kan rodok komplain. Ya sing komplain ya rodok sing sak level. Ngaji kok guyon terus. Jadi kiai Jawa itu lucu. Nak lafaz terkenal ora keliru. Misalnya doroba ya dribu bener. Nasoro yang jajal saiki Samila. Ayo terusan apa? Ayo engko Samila. Mesti ana sing maca yasmulu yasmilu ora konangan wae wong lafate ora terkenal. Tapi jelas secara kamus samila yasmalu. Tapi yang gak terkenal mesti gloyor. Ayo Nasoro. Mereka terkenal. Saiki nak Jaroha. Nah, ayo kena yakin berarti yo ngawur. Wong ora tau maksudnya ora maca kamus kok yakin ngono maksudnya ngawur. Ayo kira-kira nak maca budere ya jrohu tajrihu spekulasi apa an ilmin. Ngaku ora usah. Modho santrine wae kok. Kulane. Mulane wong iku kudu mulane kula niku niki kula mboten niat sombong. Mau niat sombong ra Allah. Ben mbok saingi. Maksudnya ben sampean ngerti ilmu itu tidak gampang. Nah, jihad itu seperti itu. Jahadaya jadu jihad dan jahdan judan. Maknanya basulul wus'i. Nah sehingga misalnya begini, sampean tak bedheki. Anda berkebutuhan Indonesia itu banyak yang sholat apa enggak? Enggak, jawab satu-satu aja latihan isi. Anda berkebutuhan enggak orang Indonesia banyak yang sholat? Ya kan? Berkebutuhan enggak ada sarana sholat yaitu masjid? Ya. Pertanyaannya, bisa nggak alumni Langitan, Sarang, Lirboyo semudah itu bikin masjid di Papua? Nggak mudah. Tapi kalau pegawai negeri, beberapa habaib kiai kalau di Papua pasti yang nyambut itu kodam karena keamanannya lebih terjamin. Saya sering punya tamu dokter, muhibin dokter, tentara. Itu kalau cerita ke saya ini dokter pegawai negeri. Pertama ada musola di daerah ini itu gara-gara kami. Kami dokter rombongan dikirim ke sana bikin puskesmas karena kami muslim berkebutuhan musola dibikinkan musola oleh negara. Akhirnya apa? Non muslim sana bisa apa? Ngadepi petugas negara. Dan aku ujuk-ujuk neng Papua terus keturunan putih ngalor ngidul, keturunan ireng terus ngalor ngidul sampai kemal kemul. Wis dianggap misionaris. Udah misionaris udah harus Kristen, kalau bahasa mereka misionaris ya orang yang bermisi itu disebut. Orang sama tersinggung, iya aku Islam dari misionaris. Misalnya itu sebenarnya misionaris itu bahasa umum. Kesulitan nggak Bang? Tapi kalau begitu juga di Inggris, di Perancis, kamu ujuk-ujuk santri Langitan di komunitas di masjid ning kono, izinnya saja susah karena wilayah publik. Tapi kalau kedutaan di Rusia itu ada masjid besar, di Irlandia bahkan di negara yang sangat ekstrim Kristennya itu banyak masjid. Yang bawa apa? Duta besar Indonesia, duta besar Turki, duta besar Arab, karena mereka mitra negara dan berkebutuhan masjid karena mereka muslim. Nah lalu kekuatan aparat negara ini kamu abaikan hanya karena menurut mereka mereka itu fasik. Paham ya? Lalu kekuatan sebesar ini sering oleh Islam yang keras diabaikan begitu saja karena dianggap itu fasik. Coba kalau mereka kamu rangkul. Dan ini bisa jadi kekuatan Islam. Pertama ada masjid di Papua, ada masjid di NTT, ada masjid di Irlandia, di Inggris. Rata-rata yang bawa itu negara. Kedutaan kan berkebutuhan masjid karena duta besar dari Arab Saudi, dari Indonesia. Begitu juga kampus di Inggris ketika banyak mahasiswanya muslim, duta besar mengusulkan supaya dibikinkan. Nah, kita harus ngitung itu. Dan ini namanya amir. Negara itu anggap saja bahasanya amir atau apalah. Nah, dan Nabi ngendikan dalam kiat-kiat mempertahankan Islam, kamu harus wal jihadu wajibun alaikum ma'akul li amirin barron kana
fajirun. Intinya yang fajir pun ini aset untuk dong nih. Jadi ya tak terang no riwayatnya umatnya ini hadis dawuh Nabi, tak terang no logikane. Daripada amir-amir ini buat putusno, buat statusno, ora tau ngaji, cewek era iso, serasa mikir Islam tak pikir aku Lah kowe mikir nggawe masjid nek rantai dia aku piye? Wong kowe ra diusir mertua wis seneng. Gus-gus latihan ngiyai, ora konangan diutang wis seneng. Gus-gus sing lagi latihan iku ora konangan diutang wis seneng. Sepeda kredit, mobil kredit. Tapi kalau negara, meskipun nyuwun sewu sebagian pejabat mungkin sebagian itu nyuwun sewu fasik. Tapi atas nama di komunitas muslim pasti bikin masjid. Nah contoh ini dewi mungkin rasolat. Coba departemen mana di Indonesia nggak berkebutuhan masjid? Karena rata-rata aparatnya muslim. Ya daripada ini tidak menjadi aset Islam, mendingan menjadi aset Islam. Sekaligus kita juga iman bedawi Nabi al jihadu wajibun alaikum ma'akulli amirin baron kana au fajir. Jadi kamu jangan angkuh hanya merangkul orang-orang yang baik. Nabi dhewe wae ngendikan baron kana au fajir. Jadi kalau mohon ini riwayat sangka Kanjeng Nabi dan guru-guru kita juga merangkul siapa saja dalam tradisinya. Kula nggih roh ki fakih wong kanca akrabe bapak kula sering gejul-gejulkan wae bapak kula. Niku wis tamu sapa ya ditampa, mbulet setengah mbulet ditampa. Kula di guru mbahmu ne tamune macam-macam mbulet setengah mbulet. Wali setengah wali kabeh ditampa. Karena ini aset napa? Aset. Jadi ngaji ku dielmoni. Tadi ada ilmu politik tadi itu. Kalau enggak dihitung itu jumlah kita mungkin malah kalah tuh. Andai kan kita menghitung orang Islam yang soleh saja sama non muslim bisa saja banyak non muslim kalau yang dihitung yang soleh saja. Ayo soleh ukurannya apa misalnya? Sing sholat, sing poso, soleh. Tapi rata-rata soleh ku melarat. Lah melarat itu mesti tarkul wajib. Mungkin jalur faseke lewat nerlantarno istri. Gak sido soleh kan? Pasane bagus zakat ratau zakat melarat ya. Gak sido. Ngono-ngono iku. Tapi kan kiai lah kudu golek-golekno dalil kanggo napa? Fasik-fasik. Umate sing fasik-fasik ini. Mergo sing fasik dhewe ora roh dalil ngono. Jadi golek-golekno lah itu. Dong ya. Makanya wali-wali ku yo rodok kacau asline, tapi wali ku nak pas majdzub. Nak kowe kan majdzub modus, majdzub tenan. Majdzub tenan. Niku nak donga ning raudhah iku wis kuwaco tenan, tapi wong wali ya. Kula nate maca. Ya Allah, saya berdoa di sini. Minta supaya jadi orang baik. Pun tersanjenengan. Jika saya jadi orang baik, surah habibuk, maka yang senang kekasihmu. Dan jika doa saya engkau abaikan, saya jadi orang fasik, surah adu, sing senang musuhmu. Rupa-rupanya setan, nek dadi wong fasik kan sing seneng setan. Pun terserah jenengan ingin menyenangkan kekasihmu atau musuhmu. Iku mandine pol donga iku kan koyo teror kan. Jadi wali ku ya, tapi kudu jazab syaratnya ya. Sama, makanya Habib-habib yang alim itu sering cerita ke saya, ya kiai-kiai yang alim, kiai-kiai yang ya kenapa saya nambah yang alim itu ya karena memang kebetulan waqiatul hal itu yang cerita saya Habib alim. Meskipun kita hormat semua Habib kita hormati, tapi yang cerita ini kebetulan ya sama kiai itu juga yang cerita kiai alim. Meskipun semua kiai kita hormati, kadang-kadang kiai kan ya sudah tidak belajar lagi. Kok sampean kan ya kiai sing alumni. Tapi cara kon dalil koyo kula kan ya mikir maksudnya. Ketok. Nah, kula kan kiai aktif, jadi maksudnya itu ya kiai ya mulang wis. Ilmunya kan terbarukan terus. Nah, sing ini kan ribet ekonomi itu potongan-potongan ini. Diajar ekonomi, diajar istri, diajar macam-macam, BPKB dan sebagainya. Kita mengaji ke sampai lah.
Itu ada orang ekstremis itu menjadi tobat tuh gara-gara dicerita itu katanya ketemu Imam Sa'rawi katanya, tapi nggak penting lah. Misalnya ada Imam Sa'rawi ya siapa saja. Singkat cerita ada sekian orang maksiat mau dibom. Cerita ini di Mesir katanya. Tapi Muslim. Yang maksiat itu Muslim, yang mau ngebom juga Muslim. Ditanya, laumatu khina kanu asawwaha wa rasulah pakai jamak. Itu aina masiruhum. Kalau mereka mati dalam keadaan maksiat, aina masiruhum. Ya ilanar, karena mereka mati pas mabuk. Terus ditanya sama Syekh Sa'rawi, kata cerita itu, tapi saya tidak tahu apa Imam Sa'rawi benda. Akana dzalika muradan nabi amla. Wong Islam mati mlebu neraka iku sing diinginkan Nabi apa ndak? Ya ndak, Nabi inginnya semua masuk. Ya sudah, jangan dibunuh, ditunggu tobatnya biar tobat. Nangis si orang yang garis keras ini. Terus dia ngaji sama ulama yang, jadi pertanyaannya pinter. Kalau mereka mati ketika maksiat, nama siruhum, mereka kemana? Ya ke neraka. Kalau mereka ke neraka itu akan zalika muradan nabi amlah. Ya ndak, muradun nabi ya kepengin di. Ya sudah, ditunggu tobatnya, jangan. Makanya Anda ikut berproses menobatkan mereka. Tobatlah. Maksudnya nazir ya nazir, tapi ojo ngerasa kumalu hur. Ya itu sing ning kitab napa Al Ulama Al Mujad. Kula kan mau nyarat mahasinuhu masa. Sale ke kiai alim terus tawadhu. Kula teng dunya mboten gadah napa-napa. Akhirnya kan santrimu malah mikir. Iki kiai ku kelar mangan. Malane ning Quran niku niki betapa pintere pangeran, pintere Quran. Nak ngandani wong-wong ayu fala takhda'na bil qauli fayatma alladzi fi qalbihi marad. Takhda'na iku sangka masdar khuduk iku sopan. Wong-wong sing ayu iku nak omongan aja khuduk nemen-nemen, aja sopan nemen-nemen. Engko nak sopan iku pikirane wong lanang sing ngeres. Ngomong godha. Lah dadi iku artinya kadang ra sopan iku penting. Tapi nak sing elek kudu sopan, gak sopan gak apa. Gak sopan gak payu rabi ya. Nek sing ayu kesunatane iku pancen rapati sapa. Ben memupus harapan. Lha yo ana ilmune ngene iki yo ana. Wis ngandel aku lho sementara iki. Engko nek salim lagi khutbah, mun Gus ra usah anut jenengan padha mustahidin. Ya saingan gak apa-apa, urusan ilmu bagus. Ilzam jama'atal mukminin wa in kanu usatan fasikin wa akim alaihim al hududa. Misalnya santri nakal ya mbok takzir, bulat ya mbok gundul, oke gak apa-apa. Tapi dawuh Imam Abu Hasan Asyadzili la ta'azzuzan bihim, tapi bukan karena kamu merasa lebih terhormat, wa taqri'an lahum. Ya sudah, kamu nakzir itu bagian dari prosedur pondok, kamu jangan merasa kumalu. Lu bocah senengane nyuwun sewu nakal. Nak neng pondok nakal ditakzir, kok ora pindah terminal iku wong top. Mbok sekali-kali muji to. Keamanan pondok do sidang, sekali-kali muji. Bar takzir Anda saya putuskan sebagai orang yang top. Wong muakalem ngono kok milih ning pondok. Mulane sing tegas-tegas tak kon tobat mesti tobat ilmu, mboten tobat ra nakzir, mboten tetep nakzir tapi tobat ilmu. Lu coba tadi yang yulakobu khimaron senengane mabuk, kok senengane awur Nabi, padahal Nabi ditakzir. Tapi dia ora iso memalingkan pandangan dari Rasulullah SAW. Lu mestinya dia kan milih agama yang tidak memasalahkan mabuk. Mulane bener Bang Ghazali falam yukhrijhu bil ma'siyah anil mahabbah. Ngaji to semua. Awas agak ngaji. Enak agama menurut saya buahmu ora iso. Agama menurut saya, agama menurut Allah dan Rasul. Jelas ning Quran kuliah ibadilladzina asrafu ala anfusihim wa safawwa bi annahum asrafu ala anfusihim. Tapi Allah manggilnya apa? La taqnatu mir rahmatillah. Allah manggilnya apa? Wa anibu ila rabbikum, ayo kembali. Allah saja yang Tuhan, sing dimaksiati ora Allah. Iku wae ora ngongkon metu, tapi ngongkon mlebu. Bocah kok angel terang ngono. Awas. Mboten iki santai mawon. Wong sanate sarang
langitan nggih padha mawon sami sedanten. Dadi kula niku mboten kok santri sarang buli langitan mboten tuwa kula lah, paling ka umure kan tuwa kula. Wong kiai jenengan kiai duwe kancane bapak kula, Mbah Fakir kanca karo bapak kula. Sering gonjakan ontal niku. Angger ketemu ya gojlok-gojlokan. Jare Mbah aku kiai guyon terus sak maca kitab. Ya ana kiai sinyalono. Kula nu jek menangi murid-muridé Mbah Bar jek do sugeng. Jadi kadang-kadang nggih gojlok Mbah Mun. Ya karena kanca lah. Mbah Mun ngaji kan guyon terus ya suwante. Ana kiai sing khusuk kan rodok komplain. Ya sing komplain ya rodok sing sak level. Ngaji kok guyon terus. Jawabe Mbah Mun lucu. Aku isih guyon mergo ora mikir terkep. Lah anak kiai-kiai iki mikir terkep ya ora kok berguyon. Lho sampean maca kitab ilmune pas-pasan, roh kitab wis runtusen. Artinya kiai sing kok berguyon itu karena tidak punya masalah dengan terkep dengan bacaan. Mulane iso. Ayo kangkang sing mloete lah, sing biasa guyon lah kon mulang kitab. Ora langsung khusuk. Apa meneh sing ngrungokno wong alim, meriang. Jadi maksudnya cara bangun, wong jogeman nyalahno kiai sing guyon, wong kiai wani mulang guyon wis masalah terkep selesai. Yo aja muji sing ra guyon iso wae ada masalah dengan terkep, maksudnya kan iso. Maksudnya ku yo ora terus suudon gak, tapi mbok yo ora usah saling nyerang ngono lho. Maksudnya ora usah saling tuduh. Dibiji tawaduk nak ngaji anteng jebule pancen mikir. Nah sing guyon jebule ilmiah napa? Kula sing eling dawuh bapak-bapak seneng guyon. Ngaji ku kudu guyon. Sing ngaji wis do bingung utang. Teko ngaji mbok jak bingung meneh, bingung ping pindho. Nah artinya sing sawangane kiai guyon ternyata an ilmin kuwi ku amdan mboten sahwan. Rata-rata kok sampean wis brek masalah ta durung? Wis brek kan? Wis ngono bareng ngaji diteror meneh. Mondok langitan suwi, wong tengane rapati. Wah kan bingung ping pindho. Tapi bareng ngaji fase kelah dipujian seneng. Lah ya wong iku gak mesti maksiat, golek kebahagiaan. Maka ngaji itu harus bahagia. Bahagia paling gampang wis guyon wis gampang. Tapi ya aja sing ora bakat ya ora usah. Wong nek ora bakat guyon yo saharu. Ya maksudnya biasa ora usah ngukumi wong liya, ben kul-kul ya malu ala sakilati. Sesuai potongan masing. Wong tange akeh nek maksa guyun malah sinis kan dadine. Guyune wong sumpek ku dadine kecut to. Ya niki dadi ilzam jama'atal mukminin wa in kanu usatan fasikin. Terus dawuh meneh ngene, kenapa kiai-kiai itu kalau nyuwun sewu diundang koruptor, diundang fasik tanggane kok tetep teko. Dawuh Abdul Hasan Asyadili, kul min ta'ami fasaqatil muslimin wala ta'kul min ta'ami ruhbanil musyrikin. Jadi dari awal memang dapat nasihat kul min ta'ami fasaqatil muslimin. Kena diundang mukmin sing fasik-fasik dikon mangan ya semangan ae. Karena kadang-kadang kita ini apa ya? Sok suci ramangan tapi kayak keceblok dosa ning suudzon. Malah nek cara muamalah biman aksaru malihi haram tetep boleh iso wae sing mbok pangan pas tepaan halal. Ora usah sok suci wis diundang tangga sing terkenal korupsi, mbok terkenal maling, wis kiai-kiai rata-rata ya ora awuh. Mergo barokah baik ini tertanam di hatinya orang itu kapan-kapan ingin jadi baik. Tidak aku menanamkan permusuhan, aku mau diundang koruptor, diundang maling, mari mangan haram, menanamkan keben. Akhirnya dia tidak punya rencana tuh, tak tambahi anak dia. Dia tak tambahi. Kenapa? Asar kia. Sebosok Jawa Timur. Uang kudu mikir, sampean tak ceritani. Kenapa Rasulullah tetap rawuh di acara pemakaman Abdullah bin Ubay bin Salul? Kayak apa munafiknya dia? Ratri mau munafik ketuane. Nabi rawuh. Bahkan ketika keluarganya minta jubah yang dipakai Nabi, mau dipakai kafannya siapa Abdullah bin Ubay, Nabi dikasih. Tidak gitu saja, minta supaya nyun sawu diidoni.
supaya untuk barokai riku Rasulillah. Kayak apa? Nabi mau datang dicegat Umar, maka anak kaya Rasulullah alam tazkur Allahu kadza wa kadam pun Nabi ora usah rawuh. Cangkem elek wong ngene-ngene. Tanah anni ya Umar kemana cara Jawa wis mire Umar aku tetep teko. Meskipun akhirnya pas dekat kuburan ana ayat wala tusolli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabri. Tapi aslama min siratihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alfun min ahli baiti. Gara-gara Nabi terlalu simpatik, keluargane Ubay do Islam kabeh. Wong kok apikane ngono. Dadi wong kok apikane. Kaya apa dimangkelno Abdul bin Ubay tetep rawuh ning acara pemakamane. Lah padha rata-rata maling koruptor Indonesia berhenti di dia, anaknya sudah ndak. Mergo gara-gara gak kecewa dengan kiai selalu ngomong wis cung bapak tok sing maling kowe aja. Bapak tok sing nakal kowe aja. Karena ndak pernah dendam atau trauma dengan orang-orang baik. Lha iku sirine kena apa kiai-kiai kita iku lunak mbek wong fasik, lunak mbek wong macam-macam. Karena agama ini limangkana yarjuwa, bagi yang selalu punya harapan. Kaya apa wong kafir Mekah nglarani Kanjeng Nabi diberki gunung. Jawabe Nabi piye? Bal arju ayukhrijawa min aslabihim maya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Mungkin bapak era Islam tapi anak putune Islam. Fakana Abu Bakrin lahu waladun namane Ikrimah. Abu Lahab dia anak jenenge Darroh kabeh do Islam. Coba kalau misalnya kayak di tonggo wong nakal, diundang-undangan rar teko, ketemu suwinis, kue besengut, hubungannya dengan orang soleh ini hubungan kebencian, maka dia tidak punya rencana tobat. Dong ya, sepakat ya. Wah, mas, betul ini kan ngaji podo alime, jadi kudu ono konsensus. Maksudnya sama rapor percaya kulo rapor tapi aja saiki kapan-kapan ya. Maksudnya nah aku cek bagem luwe alim sementara percaya. Engko nek wis mbok langkahi ya gak apa-apa mbok tinggal. Meskipun ketoke ya rada mukhal lah tapi cek ya tapi. Nah mungkinnya tetap mungkin lah jenenge dunya napa. Apa ya faluma biasa. Tapi ya tetap falan tajdal sunnatillah tabdila wa lan tajdal sunnatillah ya takwila. Ya dipikir dhewe lah gimana. Ya terus niki jelas ya.